Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюн джума кюн, муслиманланы сыйлы кюнлеринден бири. Къарап-къарагъынчы ораза да бошалады. Салкъын кюнле болуп, Аллахны болушлугъу бла тынч тутдукъ оразаны. Аллаху Тагъала бу сыйлы ораза айда этилген къуллукъланы, тиленнген тилеклени къабыл этсин. Бусагъатда белгиленнген орузламагъа кёре, май айны 1-инде бошалады, 2-синде гъайт кюндю. Айны чыкъгъанына кёре башха тюрлениу болмаса. Бу эки-юч кюнню да, ызы бла да сууап оразаны да тутаргъа Аллах кюч-къарыу берсин, иман берсин муслиман джамагъатха. Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи алгъышлау сёзюн айтады джамагъатха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Джыл сайын да алай болады. Оразаны аллы бла чыгъып, радио бла да, телевизор бла да айтып кюрешебиз, оразада не халда турургъа керекди, къалай этерге керекди. Бу барысы да эталгъан адам этед, ол насыплы болад. Ол эталмагъан да кесине тюрлю-тюрлю фатвала чыгъарад да, кими ауруйма дейд, кими башха бир затны айтад. Эсине да келтирмейин, ол ораза да ма алай башха кюнлеча ётюп кетип къалалла. Ораза бу керти Аллаху Тагъала берген нигъматды. Муну ангыларгъа керекди, билирге керекди. Ма бу ораза айда этилиннген дуагъа, тутхан къуллукъгъа джетген джукъ да джокъду. Аллаху Тагъала айтып турады, ким, дейди, ораза айны толтуруп, ол Аллаху Тагъаланы буйругъун толтургъан адам, ораза тутхан адам, сора андан сора барып гъайт намаз да къылгъан адамны санын джаханим отха харам этерме, дейди. Ол джаханим отха тюшерик тюлдю деп турады. Мынга джетген джукъ да джокъду. Сора адам муну барысын да эшите тургъанлай, айта тургъанлайыбызгъа этмейин, эсине да келтирмей айланса, бир да бек джюрегибиз къыйналгъан этеди. Аллаху Тагъала кеси ма бу ораза айны хурмети бла, ма бу берген нигъматыны хурмети бла джашауубузну да тынчына айланырча, миллетибиз да бир-бирин ангылап, адеп, намыс да орнуна келип, уллу, къарт деп бир-бирибизни сюйюп, бир-бирибизни тынгылап турурча Аллах бу насыпны берсин. Келип бу заманлагъа да къууанч бла сау-эсен джетерча Аллах бу насыпны берсин барыбызгъа да. Сау болугъуз, амин Аллах. Майны 3-сю миллетибизни джуртуна къайтхан къууанч кюню, Къарачайны Энчи байрамы. Бу кюнледе аны юсюнден къурайбыз бериулерибизни. Байрамны къурагъан «Къарачай-Алан халкъ» деген бирлешлик болуучанды. Ол себепден быйыл башха джылладан айырылып не зат этиллигин ачыкълайбыз бериуледе. Не десенг да, 65 джыл миллетибиз джуртуна къайтханлы. Бюгюн «Къарачай-Алан халкъ» бирлешликни Къарачай район бёлюмюню тамадасы Къочхарланы Джашарбекди бизни студияны къонагъы. Къарачай районда, шахарда болуучанды байрамны уллусу, башланнганы. Быйыл къалай ётерикди, Джашарбек? Салима, 12 октябрда 43-чю джыл, ол барыбыз да билген, автономный областыбызны къурутуп, бизни 2 ноябрда ашыргъанларына, ол хакъда сынамагъан, кёрмеген затлары къалмады ата-бабаларыбыз. Мен 6 ай болуп келгенме андан. Заман да къышха айланып, аны чырт да унутмайын, хапарын айтыучула элле. Атам, анам да андан эшитиучен эм, аладан, къартладан да. 22 000 сабий джолда ары джетип, анда къырылгъанла. Мени тёрт дядям ауушханды. Анамы къарнашлары суудан Къазахстанда, суу джарашмайын. Аллай къыйынлыкъла, ой, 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 къаллай бир затны сынагъанды джарлы миллет. Кёп джерде да эшитеме, къоюгъуз хаман, джылап турмайыкъ деп. Джыларча да, джыласакъ да айып джокъду. Ол сёзлени мен немебизде да айтдым, заседаниябызда. Айтмагъыз ол сёзню, муну тозда бир къоюгъуз. Къаллай къыйынлыкъны, къаллай затны сынагъанды миллет. Дагъыда биз анга ачыулу болуп, къралгъа къаршы барып, аманлыкъ этмейбиз. Дагъыда кюрешип турдула биз андан къайтып келгенден сора бизни миллетибиз бла. 81-й, 74-й пленумланы, бакъ, кёп аман затны бизге джагъа элле. Бютюн да ол заманда ачыу тийген болур миллетибизге, джуртуна къайтхандан сора да эркинлиги болмай. Эркинлиги болмайын, джуртуна къайтхандан сора, сёз ючюн, мен эшитгеннге, билгеннге кёре, Исмаил Хачирланы, Владимир Мамедович Семёнов генералыбыз, Хубийледен народный депутат, Къыргъызиядан. Ала ючюсю депутатский запрос берип, КГБ-гъа ол заманда. Къагъытланы бери чыгъартып, алайда бандала да болмагъанла, 26-да бир зат да, барын да къалап бизни, кирни къуюп, джерибиз ючюн барды, аны историкле да айталла. Алайдан бизни тюбетип, совсем ызыбызгъа къайтмазча ие болгъанса келди. Чеченни нефти керек болгъанды. Къалмыкъланы газы керек болгъанды. Бизни джерибиз керек болгъанды. Джерибизни эм ариу джерлерин сразу къонакъгъа кеслерине къошдула да, Грузия къошду. Ма аллай кёп затны сынап, дагъыда къайтдыкъ. Къайтханыбыздан бери 65 джыл ма быйыл. Кёп зат этерге керекди. Реабилитацияны кёп заты энтда, законну реабилитациясы, Борис Николаевич Ельцин 26-чы апрельде 91-чи джылда ол законну алып, бизни къууандыргъанын. Муну ары дери эки кере делегация барып Хрущёвгъа, Марачы джашны сёзюн: «Никита Сергеевич, мен былайдан туруп чыгъарыкъ тюлме, бизни ызыбызгъа къайтаргъынчы», — деп тургъанды. Къайсы? Чагъарланы Джашарбек. Сора ол затла бары да хакъды. Джыйылдыкъ. Энди мындан ары бурунуп, быйыл этиллик затла дегенинге, быйыл 3-чю майда бизде, Къарачай шахарда, анга атагъанбыз ол кюнню деп, Семенлени Исмайылгъа уллу неме ачылады. Эсгертме. Эсгертме ачылады сагъат 2-де. Уллу той-оюн боллукъду, ат чапдыргъан боллукъду. Ингиринде уа сагъат 5-де Мамчуладин Динаны пьесасы, Къарчаны, бир да бир тап джазгъан Дина Мамчу. Сау болсун, Аллах разы болсун анга. Дагъыда биз эте тургъан беш эл, миллет къайтхандан сора джокъ болуп къалгъан элле. Алагъа эсгертмеле салгъан эдик, ташла салып. Къарачай районнга меннге, Дауут бла, джазлыкъ тюшген эди, хо. Быйыл ма алагъа неме эте турабыз, ремонт этерге, ол 60 джыллыгъына салгъан эдик биз аланы. Энди быйыл къарап, къайдам, джетмеген джерлери, оюлгъан немеси бар эсе деп, ол ишни къызыугъа уруп, аны бла кюрешебиз. Алайда болуучусуча бизде Къарачай шахарда мемориал этилгенди. Алайда джыйыллыкъды миллет, джыйылыучусуча, къайдам. Андан сора бери Черкесскде да уллу оюмла башлана, къурарыкъла. Айтыргъа, къысхасыча, хар элде, хар шахарда боллукъду ма быллай байрам. Мындан ары тамблагъа къарай не зат джарсыуланы, не зат джарлылыкъланы айтыргъа излейсе миллетибизде эм биринчи тургъан къарачай-алан халкъ бирлешлик этеллик джумушла, ол этелмезлик болуп да, была уа этилирге керек эди деген джумушла? Энди, Салима, къарачай-алан халкъ ма былай этилирге керекди деп, правительствогъа, тамадабызгъа чыгъа турса, ма бу затла амалсыз керек затлалла деп, ал этилмезлик зат джокъду. Ол джумушну айырма бардыралсакъ, ол уллу, бек уллу саугъа боллукъ эди миллетге. Бир да мени къыйнагъан, элледен кёчюп баралла адамла. Сёз ючюн, мени Тёбен Марамда, мен Тёбен Марачыма кесим, 253 юй болгъанды миллет кёчгюнчю. Андан бюгюн 38, 39 юй къалгъан. Да тилеген этеме. Аллах ючюн баратмагъыз элни. Къоймагъыз джерлеригизни. Кетмегиз, не барды шахарда? Шахарда ол сизде болгъанны биз сатып алабыз. Уллу ачхагъа сатып алабыз. А сиз юйдегигизни 7, 8, 11 сабийлери болгъанла асырап тургъанла. Джер, мал, анга бурунуп, башын тутхан миллетибиз. Кирсиз хантла бла. Кирсиз хантла бла, кесини заты, джау бышлагъы, гардошу, неси да кесиники болса. Мен ма аны излейме. Не мадар бла тыяйыкъ кёчюп баргъанын миллетни, не бла джарайыкъ деп. Энди, Аллах айтса, иги хапарла да чыгъадыла. Ол затха кърал тамадабыз да эс бёледи уже. Бу санкцияла, затла эрикдиргенле да уже. Кесибиз ишлейик, кесибиз кесибизни асырайыкъ деп, бек тюз бегим алып турады. Анга мен къууанама. Ол заманда къайтырла элге. Бизде айтхан этгенди билгич, марачы болгъанды. Ол айтханды: «Эл алай тозурар, киши къалмагъанча кёчюп кетер», — деген. Ойдан айтхан. Ойдан, ойдан. А аллай заман да келир, юй тюп салыргъа джер тапмазча деп. Мен ма анга бек ышаныпма, бек ийнаныпма. Сора къайдам, алан халкъны дагъыда, андан сора да ма немеге, заседанияда бу джол неме этген да этдик, кёп болмай баргъан советни заседаниясында. Бу эски юйлери Хурзукда, Къарт-Джуртда, аланы сакъларгъа. Аланы не джаны бла сакълаб, 300-ден артыкъ болгъан юйле барды алайда. Аланы оюлмазча чыгъыб правительствогъа, андан табыб поддержка, аланы сакъларча, ма ол да бир муратыбызды. Кёб затыбыз барды, башы басылыб, бери ачылмай тургъан. Ким этерикди аны, ол джумушну? Алан халкъ, барыбыз да совети. Анда бизде, сёз ючюн, хар районнга, хар шахаргъа план работы бериледи. Ма анга салыныб, къайдам, аны тышында ана тилибизни сакъларгъа, кесибизни. Школлада диктантла да джазгъанлагъа да, алада эки орун алгъанлагъа да уже биз кесибизча, алан халкъ, бир-эки кере районда, Къарачай районда ол затланы этгенбиз биз. Грамотала устазлагъа, конвертчикде сабийчиклеге. Бек къууаныб къарайса аланы ол азбар айтханларына, ол джазгъанларына, нелерине, болумларына. Джашарбек, мен къууаналмайма аланы азбар айтханларына, джазгъанларын окъугъанларына. Сёзлени магъаналарын иги ангыламагъанлай, тюз азбар этиб айталла кёбюсю. Ол себебден бусагъатда тилибиз тамам тозураб, джарны эрнине келиб тургъан кёзюучюгюдю. Алайдан джыгъылмайын бери ызына къайтаралсакъ, ма бусагъатчыкъда этерикбиз, бусагъатдан кеч болса, къаллыкъды. Не этерге боллукъду? Къуру диктантла бла, сынау ишле джазгъан бла сакълаяллыкъ, джакълаяллыкъ тюлбюз тилибизни. Башха не затда кёресе сен тилни къутхарыуну джолларын? Тилни къутхарыуда эм бек мен баш джумушха санагъаным, хар элледе адамла бла, ата-ана, ала бла тюбеб, сабийигиз къалгъан тиллеге, орус тилге да, английскийге да юренникди. Эм биринчи сабий джюрюб башласа, кесини тилинден башларгъа керекди, биринчи атламлары, биринчи сёзлери. Средний Азиядан тилибизни да, небизни да, динибизни, небизни да сакълаб келген къартларыбыз. Ассимилироваться этмейин, Сталин алай уюм этген эди. Совсем джокъ этейик да къояйыкъ деб. Ала ол къыйынны салыб, андан алыб келген затларын биз бюгюн учуз этерге бек керекди, Салима. Ол чырт да иги зат тюлдю ол, миллетин сюймейди ким эсе. Дини, тили болмаса, миллет къуруду. Аты да кетди, неси да кетди. Къычырыкъ-къакъа этиб тургъанлыкъгъа, бир къарт айтыучан эди: «Эбзеле гоу-гоу дейдиле, таудан ары атлаялмайдыла», — дегенча. Аллах, сен сакъла биз тилибизни тас этгенден. Сайлаб алыб окъургъа эркинлик болмазгъа керекди, амалсыз болургъа керекди ол дерс. О, амалсыз, амалсыз. Алайды. Энди биз миллетни сюймегенлери бусагъатда да, энтда да джетишелле. Алайды, кёбдю. Онгу миллетге эришиб этиле болур, ол ким биледи? Бютеу миллетлерине, кишиге да джукъ аман айтырым келмейди. Хар миллетде да барды аман да, иги да. Алай болса да, ол кеслерин тыялмагъанлагъа, ол миллетибизге кир къуяргъа сюйгенлеге къаллай тыйгъыч, къаллай бугъоу, къаллай бет-джан этерге боллукъду? Аны этерик, сёзсюз да, миллетни аты бла ишлеген джамагъат бирлешлик болургъа керекди. Къагъыт джазарыкъ да, сюдге берлик да, тамадагъа айтырыкъ да, былай болмасын дерик да миллетни атындан ишлеген бирлешликди. Тёзюмлю миллетбиз, Салима. Нени да тёзюб, хо, айта берсинле, андан ала алай айтханлыкъгъа не барды деб турургъа джарамайды. Айтыла турса, къалгъан миллетле да, къайдам, къонагъынг да келеди бери кёб, былайгъа келмейин. Къайсы бар да, Домбай, Архыз. Сора ол затланы эшитселе, ала да тюз деб къояргъа аз къалыб туралла. А биз аны юсюнде кёб ишлерге керекбиз. Ма, кёб болмай, советибизде аны юсюнден да талай джумушну белгили этдик. Андан экскурсионный автобус келген этеди. Нарсанадан келеди, Эссентукдан келеди, Пятигорскден келеди. Алайда Министерство культуры болсун, къайдам, аладан да, алагъа джазайыкъ да къагъыт. Тилейик, бизни ол экскурсоводла чырт да болмагъан затны, болмагъан затланы айтыб ётюб кетелле юсюбюз бла. Бизни къаллай миллет болгъаныбызны, къаллай азаб чекгенибизни, къайдам, биз ол оборонительный заманында Сталинградха дери Сталин уллу саугъа бермеген кишиге. Андан сора юлешген. Биз кёчмейин артына дери къазауат этсек, 100-ден атларгъа этсе деб мен ийнанама анга. Ол заманда да 27 адамгъа, джигитлени, ол бизден уллу. Биринчи орундабыз. Алайса да биринчи орундабыз. Тюз, биринчи орунда да тюл, Джашарбек, ол Тебулан Рамазанны китабында, ол эм артха чыгъаргъан китабында чыгъаргъан эди да ол документни. Бизни ызыбыздан тегейле баралла да, миллет санларына кёре, джигитлени саны бла. Аладан эки къатха кёп. Алада 11 000 адамгъа бир джигит бар. Бизде 6000 адамгъа бир джигит бар, кёзюнге кёре. Ну, а кёчмеклик азапны санамасакъ, къалай боллукъ эди, Салима? Алайды. Вообще, ала къошулмай, бусагъатда берилиб тургъанла. Хо, бусагъатда берилиб тургъанланы. Аллах айтса, ол джумушха да къарайбыз биз. Къалай да болсун, всё равно унутуб къоймайын. Алгъа керекли. Алгъа керекли. Кюреширге керекли. Бирин къоюб, бирин айтайым, сёз ючюн, парламентский центр комплексной безопасности Отечества, серьёзная организация барды Москвада. Мен КЧР-де бёлюмюне мен къарайма. Аны тамадасы келди да, бир-эки кюн да туруб бизде къараб, къайдам, Чапайда Мара 220 деб джыйылгъан сагъатда, Смайыл Джарлыны заманында, анга биз почётный житель аула Мара деб, ол немени, саугъаны берген эдик. Сора анга сагъайыб, хаманда келир келиб турады. Как там наши маринцы деб, алай этиб, хаман бара деб тургъанма, кишини кёлюн неме этмесенг, болгъан затны айтама мен. Сора ма аны былай ингирде тауда чыгъыб, анда къалгъан сагъатыбызда Минги тауну тюбюне да элтдим, кёргюзтдюм джерлени, хапар айтдым болгъанына. Ол немелерибизге да, Чуанагъа да, Архызгъа да барын элтиб кёргюзтдюм. Ала хапар айтхан сагъатда ма быллай бир адам мени танымай турады. Ол уллу саугъаны дегенимде, аны меннге айтханы болду: «Меннге наградной материалларын бир джибер. Мында мен барына да къарыуум джетер деб айталмайма, Джашарбек», — деди. Ну, хоть бирин, экисин эталсакъ да нашим маринцам. Къуру маринцы тюл, ол список бар. Списокну кимни къаллай бир къыйыны болгъаннга кёреди. Кимни артыгъыракъ, кимни, кимге эки кере да берилге алгъа керек болгъанда алмагъанла. Хайрикизланы Юсупге берилсе уа, бир бек разы эдим. Бир юйдегиден эки къарнаш, къаллай уллу сый эди ол. Энди ма ол, аны мени барын да айтханым, Салима, ол затла да унутуб къоймай, даже берилмей къаллыкъ болса, Аллах айтса, берилликди. Бергенмисиз? Бергенме, мен списокланы ашыргъанма, эки кере да ашыргъанма, къарайды ол адам. Ол кеси да келирге керекди. Мен ма бу 3 майгъа чакъыргъанма аны. Сора огъурлу адамды, иги адамды, болумлу адамды. Чыны да болгъан адамды. Ну, айтханын этерге излеген адамды. Ма аллай затла бла кюрешиб турмасакъ, кеси аллына бир зат да этерлик тюйюлдю. Алайды. Сёлешиб турмайын, бир зат этерге керекди. Къайдам, орамларыбыз бар. Степная, Косая, Слепая. Къалайгъа баргъан затды ол? Элде нек болмайды? Бархозов Аскерни, сёз ючюн. Ол Ежуковну адъютанты болгъан. Ол командир болгъанды партизанского отряда, бек кючлю адам болгъанды. Аллай, къайдам, Хайыркизланы Кичи Батыр Юсюп, Эбзеланы Халимат, Хачирланы Хызыр. Ол матросом подвигин повторить этгенди. Къан джугъу немеси, билети, военный билети немеде турады, Мурманскийде, музейде турады. Анасы, мени эсимдеди, мен ол сагъатда алтынчы, джетинчи классха бара эдим. Ары чакъырыб сыйлагъан этген эдиле аны къралны заманында. Ма аллай затларыбыз кёбдю, аланы ачыкъларгъа, белгилерге керекди. Къайдам, ол адам, Москвадан деген адамым. Андан ётюб келе, Минводдан бери алыб келе. Былайда бир тохтат, Аллах ючюн, деб тохтатыб машинаны, памятникни кёргенде, 420 адам урушдан къайтмай къалгъанла. Ма алайда тохтаб, талай сый берди. Къараб, не бла джарайым, не бла болушайым былайда деб, ол адам. Къартла чыкъдыла, алайда джыйылыб къалды миллет. Ол эсгертмени салдыргъан да ол джигитни джашы Рамазан Юсупович болгъанды, Хайыркизланы. Эсгертмени салдыргъан Биджилени Солтан болгъанды. Ол сагъатда Рамазанны бир да уллу къыйыны барды. Сельсовет эди. А эсгертмени салдыргъа унамайын, къоймайын, Биджилени Солтан, прокурор Бутурлин. Бутурлин. Хо, Бутурлин. Ма ала тирилик этиб, а Рамазан кёб чабханды. Орнуна кириб, нормально джатмагъанды, джукъламагъанды. Хайыркизланы Рамазан кеси да сый бериб айтыучанды, ол анга болушханла, ол бирден этгенлерин, ол эсгертмени. И эм биринчи эллени ичинде бизде салыннган. Алайды, алайды. Марада. «Они вернулись с победой» деб рубрика этген эдик алан халкъда. Ол андан, урушдан къайтыб ёлгенлени да бир джанына ол эсгертмени ичинде джазгъан этгенбиз атларын. Учкулан болсун, Мара болсун, Джингирик болсун, ол элледе. Теберди болсун, сынтты, аллай затла болгъандыла, аллай ишлери, алан халкъны иги неме ишлери, джараулу ишлери болгъанды аллай. Республиканы 100 джыллыгъы бла хайырланып, джукъ ётдюрюрге боллукъмуду, миллетибизге джараулу ишле этерге? Энди былай таукел айтып къоярча, бюгюн айтып, миллетге эшитдирип, тынмай къалмазча деп къоркъуу да барды. Ансы кёп зат этилге деп, барды умут. Барды, барды умут. Алай-былай деп айтырым джокъду. Общественный организациябыз, къолубузда джугъубуз джокъду. А кърал немеде, майна, сёз ючюн, Тёбен Марада дворец культураны почти джангы этерикле. ФАП ачыллыкъды. Ол да бек аламат зат. Къайдам, орамлагъа къаралгъан этерикди. Асфальт салынныкъды. Ма аллай кёп зат барды. Бу элни айтханлыкъгъа, къалгъан элледе да кёп зат этилге керекди деп. Быйыл. Быйыл ышанып, къарап сакълайбыз. Джашарбек, биягъында ол джер-суу кёре келген адамлагъа миллетибизни юсюнден, джуртубузну юсюнден керексиз хапарла джомакъланып къалалла. Аны сагъындынг сен. Ол кемликни кетерир ючюннге. Башха джанындан да, къайдам, миллетибизге аман айтылгъан, кир къуюлгъан тохтар ючюн не этерге боллукъду, не этесиз? Аны ючюн бизни историклерибиз, тарихчилерибиз, мен хаман да айтама, келигиз, барын да чакъырып заседаниясына алан халкъны, бир оюмгъа келейик, хар ким бирер тюрлю хапар айтмайын. Бир хапар, китап чыгъа турады, ол да чыгъаргъа керекди миллетибизни историясыны юсюнден, тарихинден. Ким чыгъарады? Аны Москвада Къаракётланы Мурат. Аллай затла бла сакъларыкъбыз, сен айтхан, Салима. 3 майда Динаны пьесасы дедик. Ну, былай болгъанда, бу историяды. Ол да кесича бир тюрлю бир магъанады. Уллу магъанады ол, сау болсун Дина. Бек уллу къыйын салгъан Дина. Ма алай къыйын салынмайын боллукъ тюлдю. Барыбыз да къуру Дина деп турмайын, Динагъа болушуп. Дагъыда андан-мындан кёп затла да чыгъалла, табылалла бусагъатда. Ма ол затлагъа эс бёлюп, раскопкаланы, къайдам, къазып чыгъаргъанла болалла, бу джукъ излей барып, джукъ тапханла болалла. Ала да аны ары-бери неме этмегенлейлерине. Ма былайда ма быллай зат болгъан эди, тапхан этгенбиз шыякы, ол шыякыда ма бу зат барды, бу келиширик эди бизни былайда ёмюрден бери джашагъаныбызгъа, ма бу шагъат этеди деп, кёп зат барды, Салима. Бусагъатда кёп затыбыз ачыкъ, белгили болуп чыгъып келеди. Къайдам, ма немеде да бирин къоюп, бирин айтыргъа, эки кере круглый стол этдик биз районда. Анда адет, намыс деген затдан къартланы, къайдам, учёныйледен, профессорладан да чакъырып, ма былай джюрюгенле, ма былай болургъа керекди, тойда былай болгъанды, къайгъы сёз алгъан сагъатда былайды, къызыу джюрюмегиз, алай этмегиз, сыйсыз этмегиз кесигизни, атагъызны, анагъызны, сизни тапханланы, джарагъыз миллетигизге деп, кёп затны, оюмланы алып, энтда ма бусагъат ючюнчю кере джыйылып, ма бу къобуз чот, той-оюн чотубуз, культурабызны. Сыбызгъы болгъанды, къобуз болгъанды. Ол кюн Шамиль айтады, городну, шахарны культурасыны башчысы Хубиев Шамиль. Тогъуз тюрлю тепсеуюбюз барды бизни дегенде, мен аузум ачылып къарадым анга. Сора ол затланы ачыкъларгъа, белгили этерге керекди да. Кёп затланы юсюнден да сёлешдик ол кюнледе. Къайдам, къыз джёнгерле кеслерин къалай джюрютюрге керекле, къайгъы сёзде. Мени эсимдеди, Салима. Бёрксюз келип къалгъаныбыз болса, билмейбиз, ётюп бара тургъанлайынга, ёлген болса, тохтап, кимни болса бир бёркюн алып, кийип, къайгъы сёз берип, бёркюн ызына къайтара эдик. Ол затланы ызына къайтмасала боллукъ тюйюлдю. Ючюн киеу кёргюзгенде да, сёз ючюн, джалан башлай барып къалалла джашла. Киеу бёркю болургъа керек, бёрк эки кере алыннган этеди. Эки джанда джашла, эки джаш алдыла бёркюн, кийдирдиле, адетин этгенча. Ол затларыбыз талай иги, ашхы немелерибиз. Хам ким къалай джюрюгени, тиширыу бла эр киши, юч адам къалай джюрюгени, затны барын да былай берекетли къартыбыз Чагъарланы Тамбий. Ол кёп затны юсюнден да энтда айтырыкъма деп турады. Аллах сени ёмюрюнгю узакъ этсин, къаллай бир затны ачыкъладынг, белгили этдинг деп къууанабыз анга да. Джаш тёлюню джыямысыз, аны чакъыргъан сагъатда? Джыябыз. Сёз ючюн, ма бу мен айтхан хапарланы этилгенликге мени кёлюме джетмейди, ол энтда кёбюрек этерге керекди. Миллетибизге бу энчи байрамында, бу къууанчында алгъыш сёзюнг? Айтырма, миллетиме не айтайым, я Аллах, сен мындан ары быллай затны кёргюзтме, сынатма. Ёксюзню сынамасын ёсюп келген тёлю. Къазауат отну ачыуун кёрмесин. Я Аллах, сен мамырлыкъ джерни юсюнден башлаб, сабырлыкъ адамланы джюреклерине, бир-бирине ышанмакълыкъ, бир-бирине сый бериб бурунча, алай джашагъанбыз. Аталарыбыз, аналарыбыз уллу элледе дауур этген болмай эди. Бир-бирин ангылаб, бир кёллю болуб, алай джашай элле. Я Аллах, ма бу байрам бла тилегим миллетиме, къарачай миллетге. Ызына къайтарыб дерик. Джети атагъа дери санамагъан сагъатда биз, джаш сагъатда бизге айыб эте элле. Сиз тёртден ары атлаялмайсыз, дей элле. Ызына къайтыб, ол да бусагъатда бирге тюшюб турады, Салима. Ол да ызына къайтыб дерик. Ол национальная трагедияды. Ол затла, ала оюмла, ма ала неге керек деб айтханлыкъгъа, олду, аланы юсю бла атлаб джюрюйсе, сен ол полнуча тутуругъуду ол джашауну. Ма ол затдан сен айырма эт миллетими. Тынчлыкъ, эсенлик. Къайдам, ол аман затладан къутулуб келебиз. Аны юсюне къазауат от да ачылды, алайда да келдиле ачыб, харип. Къарачай джашчыкъла, къыйналабыз алагъа да. Аллах джандетли этсин аланы да. Амин. Бу бара тургъан зат да тохтаб, бу ауруу да тохтаб, былай бир джарыкъ джашаугъа чыгъыб, къууанч эте джашаргъа Аллах сен буюр деб тилейме миллетиме. Анда къалгъанлагъа, Средняя Азияда, къазауатда къалгъанлагъа Аллах джандет бер. Амин. Алагъа. Аланы унутур къыйынлыкъ деб бизде сёз бар. Сен кёргюзтме. Байлыкъ, насыб, саулукъ тилейме миллетиме. Амин, Аллах. Тилеклеринг келсинле. Сау бол, Джашарбек, келиб хапар айтханынга бизге. Аллах разы болсун. Исмаил хаджи, гъайыб бла байламлы не айтыргъа излейсиз миллетибизге? Оразаны бошалгъаны бла байламлы. Аллах, сен сакъла Къарачайны, мингле бла къышны эм джайны, саныбыз джетгинчи Къытайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. Бюгюнлюкде бёрю джашаудан, биреуню къыйынын ашаудан, онглуракъ онгсузну бошаудан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини тилин билмегенден, Къобанны сууун кюсегенден, тауладан узакъда ёлгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Ашындан мардасыз тойгъандан, байлыгъы ючюн адам сойгъандан, кеси ючюн тенгин джойгъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини миллетин сатхандан, адамны сыртындан атхандан, таулу намысны унутхандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Тёгерекде джаннган отладан, аяусуз, хатерсиз топладан, бир-бирин къыргъан бу затладан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Джер-суу юлешиуге джетгенде, хоншунг бла уруш этгенде, керексиз ёхтемлик этгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керексиз ёхтемлик этгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Къарачайны. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Джашасын, джашнасын джуртунда миллетибиз. Эсен болугъуз.